Niye omusani mutwela ama khuwanukha khwipati nga ali khwanula buchekhe wakwa asi wikalangasa wabunutsa shitsobobo ate wawukhana luliki khumubya. Khwabele nga khubakanila khumukhotso files inywe mutsa mumoni ni khuba nga mukhubona imbuka iye kamakhuwa mulomo lumasaba ninase omukosi mukhotso indanye bamasaba kumuruba kwe banamutyo khwama South Africa indi papa wemwangachi ate kano katabulawo kali khwama mu district ye Bududa ngeliwo omukosi mutwela omanyikhane nga Yorofani bari ekisoferi muchelule ukhwama ilung'ang'a bari eshisala mu district iye Bududa niye wama khuba nga awanukha khwipati lwanyuma lwekhuba nga alikatyambile khukhwanula buchekhe bwewe abe bwesi ali khurya ari lukana nga efula yabunyolelekho inaba nga ibutalakisa khuwenekwo. Shibolekhana shiri umukosi yuno nga alisabile madala omuchelema wewe wabona efula enyisila kwa wanale ela waloma ari indi khukana khubanga endusakho buchekhe buno khwipati ifula ekhabunyolakho ta neniye bari umuchelema wewe amulomela ari yaya banga wisonyiwa lipati khulwekhubanga efula ekhwitsa enyala yakhutya khungachi khulwashina ukhafuna busa shisala ela wawanusa buchekhe buno khwipati ne umukosi abele nga bari nafwa iwulila ing'ombi tawe alobeyekho wekatyamba lipati abwene ano niye sifula emutwiliye ela yatosa lukhano lwe buchekhe lwabanga lulumureresa wawulukha khukhwama khwipati ela wabanga itiga kwegamba kumubwi kumulayi kumwene asi witukha ni lufumbi nga esawu iyafamba ela abwene ano niye isi akatukhiye lubaki inoma luliki lwabanga lwawukhana khuna butundu ela nga baloma bari ni kumubya kwinukhile ukhwama khumakumba kamabofu akigatila khumala kamatini bino byositsana basawu niyo bakanikhile nembela yino ibele iryena khusinzila khumusakhi wefe ubele nga achendela itayi shisola ubeye nga ibonelakho ni tsimoni tsetsombitsana asokhe khubone niyo shina shitsiye mumoni. Ukhamba ta wejalia waiwe Kusoferi ubole nakhuloma endishi ukhanile lipati tawe bona efula elukhwitsa umusetsa wakhanda wasuta buminyi ari nga nofafakana Ambawo tawe luliki luliki lwakatukhile lwarurire khufurwelo simba kila tsafunikhile wewe jalia jalia ise nechelele katikati isese nakumilabyo isenyala nakumilabyo tawe jalia nokhakhola buyeyani tawe mububi ne mubulungi inguresere tawe inguresere nukhanile khungachi wata ikwa masikini ari sesawa tsino sesatsa khuba wendyene seniye khubonabona ninawe jalia jalia unakonakho nomusetsa ukundi tawe jalia ese kumukongo embona kumukongo konga kwalobele khuyunga busa khuli papi sendi khutsa khuyima musetsa ukundi fe bachelema khulinga tsimotokha khutsa mugaraji bali nikhukhwila mugaraji bakhole service ukhamanyila ta sene nikhufuna service basi ayaya ise nafunike ena eshichele endi khushiwulila ta eyesho aba khubone we unakhembisya khubone unanembishene taune butsala oo jalia jalia muzungu jalia brown oo jalia jalia nakatukhile luliki jalia fana bumitsa bwetselekho kumwanya oo jalia ukhamanyila tokhamambakho kimikhono tawe inguresele khukhwini khunina khungachiwo ta yaliyo khekana ta yaliyo esowowo indi khuwulila bichele bya mwalobi ta mbone khembisya khushibuno ubone jaliye imbisya ndi khuchiwulila wawunile khushibuno unakho lwangachi jaliya ukhatsa wafuna omusetsa ukundi ta isenyala nakumilabyo tawe bonekwa masikini ukana khunzichesesese namule khwanjini chimyakha chimitini busa chili wasumisa omububi ne mubulungi ukhamanyila ta nalobe nga wakhalile kumukongo senjili omucheleme njili njikana khunyumilwa ukhambolela byebusilu byo ta Shisinzila khumuchelema shine subesele warama utsumwawo nenga nembe nga ngubolela ndi imbela yino omusakhi wefe nga atsa mumoni nikhukanikhamo nomuchelema Loisi yuno umwene ekisoferi ubele nga afunikha luliki lwanyuma lwe khuwanukha khutsu inabanga engubolele ndi umuchelema alomela ari biyangafu bino byafanile bili khulakilisa khulwekhubanga lunakhu bari lwengolobe lushesele lunakhu lweshalelo bari tsipusi muyayu ni tsimbwa tsakonele nga tsili khwayulukha shilo ishokesanisa shiri ango anabe kamakhuwa kanyala karonyawo nebamanyile tawe ekisoferi wawanukha khwipati nga ali khwanula bucheke khekhubona embela etandikhile eryena. Ne niye umuchelema Loisi yuno nga atsya mumoni ni khukanikhakho n'umunamakhuwa wefwe Mukhotso Files atsiye mumoni wasotsola bibindu bibelenga nebibeye umanya tawe nanga kambila akwa khumwanda kwetsofu nenga kasenda umuchelema yuno abelenga arewula umusetsa we nga ashili khwikatyamba lipatu khwanula bucheke ta ekhubone imbela umuchelema yuno niyakanikha warishina khusinzila khumusaki wefwe khurere likhuwa lino. Ise mbona ifula eri khwitsa ikula namulomende noyafuna shisala shileyi wanula bucheke ta. Umusetsa waminyalanga lufulumala ali pebebili ali lili khunina khwipata kangu busanina ali ifula tsandi akhukwa ifula eli mwanusile khwendelesa lipata alirekha yupasi winga khukatukhani kumuli ali sawa tsino weka biyangafu kamakana khesundele yeka itsa khulola ari nafunikhile kumukocho indi mambana alifana nafunikhile shiyilili indi mambana alifanikhana nafunikhile shibatasi indi bayaya sina showafunikhile indi mamba alifana nenukhile luliki andi ali kumubya ali kumubya kumubya niko fana okwinukhile kwakholele shina bari kwarurire khunanu khunayo alomela ari shina utsi. N'umuchelema omwene khulwe khubanga abe wakarangarane khulwetsangalalo imukuyekho lwanyuma lwomusetsa we khukhalikha kumukongo nga ate umuchelema yuno ashili umwana busa ashili nakhubanga ibulula babana bola mungo nokhwama mumusetsa yuno tawe era nga bani nawe okarangara nomanya byosana byesi umusetsa akanikhile ta newabula umwana mutini sibali ninaye mungo muno naye abelekho nishesi akanikha esi umunamakhuwa wefwe chimilyango chimikule ano khumukhotso Files era ari munganikha tsewe. Papa, papa wenukhile kumubya. Papa wakatukhile luliki ama wikhupaasi wama wipati nga wanula bucheke. Papa, papa nanucha khuba omusikha papa nanucha khuba omusikha ango. Papa mbona mbaza busikha. Papa unambaza mba busikha. We mwana ukhulila papa bulumi bwalimo namwe ulikhulilila busikha shinanu shitufu. Ndikhulilila byombi bulumi pasi papa ali papa nasa niyoba omusikha mungo muno ambasakho omundu ukundi ta. Wabula byonga biliwo ng'omwana ni ali khulilila byombitsana bulumi bwesi papa ali khubiramo katakho ni busikha bwesi ali khukana umwana yali ni khubowa .com ate nabange engubole ndi niyo musakhi wefwe nga atsa mumoni ni khukaniakho nibabeyo bibonelakho ni tsimoni tsawe tsombitsana nga umulebe ekisofera awanukha khutsu nabo bakhuboleye embera efaneri khulwekhubanga umuchelema abe warukile nga aloma ari afadhali arekukhe khulwekhubanga ekisoferi wechelele shibobolo mbo wakhalikhile kumukongo ashichendesa bumitso bulayi ta. Iyo shina shibonelese khwipata ubanga atsa khwanula bali uchele fwasisetse ne bulumi bwo batsa okhuyabila omukhasi omukhasi uyakha kamafura imyula abona chimiso chafukha cha green mbamo njeli yese nesana icontrol nga omukhasi batsa okhuyabila omukhasi era paka lazima anatsa naleta paka nerani mutsumu ari wafure kumukongo bali bamara wenukhile mbo kumubya ba bo kabasika bo bakakhole karire ba bo baluliki bakatukhile ari wewe omuchelema arutsa khulula busa nomila busa kamare basho Nawisesenga Shami, Shamim, and who omuchelema washase come on and come chess like because wabanefenga bachelema we need servicing ari anyala wekhalili hata but send humulemendi okay kale therefore nga wakhalile khukhola buyeyani okay like ashikholele bulafu like akhashikholela mumoni tsananu tsapapa ari wichelele omulema it because ari kumukongo ari kukwechelele lege lege ari kuli gadi gadi ara kisoferi shibobolo anakhola shalinyukha mukhakari kubanga ari kumukongo ekuyunga mangu muchele banasala abana bebulafu ata kisoferi bawo shanakhola ta datye bamununemo busa bumitso nebapa omuchelema ebumba ngengafu izungu asalatsake bora isese kwalanga walibalibala ilikhubole kisoferi lakumi bomukhasi imulego tsegulindi kubanga olejala omukhasi omubesemu umutsune umuchelema watunda shibuna ari iwe umukalangasa. Ne iwe uwama khwisyola ninaffe ano khumukhotso Files ngotsa mumoni nikhufuna kamakhuwa kano iwe wambasa shina omuchelema yuno nga bali mukanisa mbo wamanya ori mububi ne mubulungi nomuchelema niye wakhalile wari mububi nga ekisoferi wakhalikhile luliki noma kumukonga shinyala che muchisenge tawe fano omuchelema niye akana afuneyo omundu ukundi unamusangasa. Nefwefwe nga buli ndalo khukhuloma khurikaniakho mu comment yasiwo lukana nawo khubolele shibatso sho ikhunyala khwabira tawe likhuwa mubwimbi nga engumenyulakilamo khwama khuba nelya ekisoferu ama khuwanukha khwipati khungaki nga alukhwanula bucheke ifula mbe imutwilekho bucheke bwarerekha kwipati ni abwene esinomela basawu bakarangarana enjeli iyekhumukangamo mbo kumubya kwinukhile okhwama khuliafu ate luliki lwakhalikhile khunabutundu ate nabutundu wakatukhile khumala amabofu kamala kamatini kisonyuwile kamatsukhu.